Hello guys, welcome back to my channel. Hinkhe kha khaino jotono kaham wngnai hinwi, hinkhe ang bo kaham no. Hinkhe tini chini nogo tamo songnai nong nukmanano, hinkhe ani video puila chini paithak jora nai tongdi. चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Muya khamchuruni tini mikhum manma bai khe awondro chalainai norok nugwi manano. Bagwi chini tini bichu phaio naidi. O mar khe kirima sisa. Warkha khe thwi pomo. Nana se nuk phaio chwng khe nukya. Ei, ei, ani chakra chana se. Thwi thangkha. Ses. Mwnam mane. Bono bwthama se bini bahai se oseno hop saka mwnam bahai. Manwi rw bukung bisingo. Chilip saja hap thansu. Chini o tini tamo songnai nong phunuk jaonai haino hai. Engma kitchen o mamui song tongo, hwnkhe tabuk ang bo kitchen o thangnai, tamo mui songna nai naigwna. Tini mikhum bai muya ondro chanai, mokhai buphangni mikhum. Yang sini muya bo helepjak. Green colour ni larima naithokma naidi. Ondro ni bagwi awan chomjak. Muya no sugwna bomtok kwbangma. Masing rwgwrak kha. Muya ang rwpok sana bagwi. Hinkhe muya rok subai twgo khe boksai rwkha. Hinkhe mikhum khe twi o chomwi rwkha bini hachingsa rok kakna bagwi. Som rwjak kho, tak som rinai. Bisi kwbang rwliya. Khe yang ma khai moso berma ready khai rwkha. Tak muya o khichon rwsinai. Baksa kutuk khai khichon rwo, hwnkhe ang khe tangno puila no khichon rwsinai. Khe o buphangni mikhum bo chini nogo taklai bosorni puila chwng tini no awondro chanai. Hwnkhe baksa mikhum tongo kwrak kwrak, mokho onek no norom, thok thok namo. Muya to boksai rwkha, hwnkhe muya simi bai bo mai chai maya. Takaisa mui songna nango thokni, hwnkhe horo chwng besibak thokni mui chaya khai hojom wngya sini bohogo, thokni mui se bono chana nango, totor twi laina nango, mai se chai maya. Abagwi phantok baja kaisa khainai, muya ondro mungsa, phantok baja mungsa. Hwnkhe tak puila no phantok helep paigrana baja khainani bagwi. Phantok thaitam nakha, tago thaitam no ranai. Baja khainani aswk phantok kwbang nangya abagwi. O kwpal. Kosok se bwle phantok. Kosok phano chwng ari khe lai sanai. Wngde kosok phano sakani simi se kosok siyogo. Ses. Tak bono bhagirnai. Kaisa jaga phano kaham kwrwi. Bui hinkhe kosok bai khibi si rwo. Ang khai kosok kai yang side side khe raina rwo. Aswk okat kwrwi khe phantok no khibinani. हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा, चल। Muya rokno thapa o songkha hwnkhe teibo thogo gas ni side. Thapa hwnkhe datino mojiwi thango, hwnkhe gas o khe doi muya lerwi tongo. Hwnkhe muya ni omtwi bwtwi kosom kosom je phena phena kongmani omo khibi rwna nango. Khibiya hwnkhe muya khai thango. Muya hwnkhe ani favorite mui. Lengma lengsa phaiwi bo muya andro songjak mankha bwkha kwchang thango ani khe. Jesa bono kam khai phaiwi muya andro bai mai masa phaikhe bwkha se santi wngwi thango, duniya kwrwi hai ani. Hwnkhe muya no khe ang aswk thokjago. Ya sabo sabo thokjak. Baksa borok muya thokjakya do. Mane thokjak phano kom chao. And ang khe muya no kwbangma no chao. Kwbangma no chao. झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोलती जा रही है। Hwnkhe kwbangma no thokjago mane ang belai kheno thokjago muya no. Hwnkhe sabo sabo muya no thokjak comment khai sana ta pokdi. Kaisa agi nana thang sa khwnamani muya ha kwtwi jamra bwtwi. Nono ma chaya hwnkhe Chagano kwthwi. Atwi phu. Muya o athuk gora rwi chakhai bwswk se thok. Kakamuk rwi chakhai bwswk se thok. Hwnkhe chwng buphangni mikhum rok baksa borok rok ma se maya. Chana muchung mansi ma chaya. Ani kwpal kaham wngwi se ang ma chai tongo o bosorni muya buphangni mikhum. Baksa dei kwrwk khe pes perya kho, baksa dei khe perwi se ma chai se akai tongkha. Hwnkhe chini nok khe tini puila. Ang o mikhum no soi sat bar sukna, tak se hachingsa kago. Muya bo kutugwi tongkha, yang mushroom rani time bang tongkha, hwnkhe mushroom bo sui paikha. Teisa bwtwi ran gathong hwnwi ranwi tono. Muya bo teisa muna nango, kha kha kai chai manglak se. Hwnkhe ano ang samani mikhum soi sat bar suphano, teisa chomoi rikha twi o, tabuk mikhum risinai. Bono bo bwtwi kaham khe phwnangnani. Onkhe bo mun glak se ang mane munano hwn tongo ma sapai se rwsidi hwnwi hwnkhe bwtwi ran tongkha yang ta kaisa kam khai tongma bagwi sai maliya bwtwi ranmani. Awan guri hul nagana swkang, obo current rok thangkhe ses, tei huli maliya. Puila awan chomani twi khibirwi tak, twi rwbai sinai abo. Ki awan bo hul baikha, tak bon thago ton gana rwna phuru khulugwi rwwano. Guys, hwnkhe naidi mikhum ri rwma se phena phena ongkhorwi tongkha. O mikhum cha maya da wng tongkha sai maliya. Ang chabwi thepano nog ano muitu ta pokbai do, hwnkhe ang nokni imango phai sikiri phaina. एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट over acting के वजह। Hwnkhe ani mui bwtwi rankha, tabuk awan rwsinai. Awan rwtwi kolna nango, haiphano ani cameraman kwrwi, abagwi ang kol maliya. Haikhe ma khaisio, saisung se hwnkhe ba. Ay, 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 tungman, tungman, tungman ma. Awan se naiyo, kwtai se bwtwi ma pharan sinai. Muyo awan kisa kom wng thangkha, haiphano kisa srapsa bwtwi kisa pharanwi tongkha khe. Thik wng thangano hwnkhe ang thik khaisini risum awan doro rwkha, onek motom wngkha risum bo nai chwngbo. Risum thaisani bahan nakha, thaisani bahan chasi kisisang tongo naidi. Hwnkhe tak bono suina granai. Kaisa khe ma togon bwle. Risum tok paikha, tabuk muyo rwsinai. Mui bwtwi kom hwn samani. Mui bwtwi thik wng thangkha ani mui, tak risum rwkhe teibo motom sinai. Finally ani muya mui munkha, thop thoka. Somsarai naimani kisa naidi mwkhangno kothok wng tongo. Chaphuru se saimaliya, ani muya mui somsa naimani somsa phuru le kwtwi khe masakha, tak maisa phuru chawi sawi nokno thothoka thokya. Tabuk hinkhe phantokni bari baja sejaknani, hinkhe karaito boksa rwgwrakha, hinkhe tak phantogo beson se buljakya kho ang, hinkhe tak beson rok bulnai, som rok bulnai, hinkhe karai tuya sino kha phat phat khe peno, haini chan kwswra, no saimana he da. Tungya sini no ang tak ready khai painai. Yang ani phantok rajak thas thas khe naidi khe mekhe khai mwkhang. Beson bo galuk paikha, saimaliya, bo tei kwbangma dangkha ang, ujum se saimaliya. Waisa phano beson no ma sere kho. Hwnkhe no comment khai sadi, bwtwi kha, bwtwi de kwbang kha, teisa da kom wngna nang. Nang beson no teisa bangna nang, na twi de teisa bangna nang. Khe ani karaio thok di rwkha, tabuk beson phului, phantok che che khe khlai si baki tong sio. Hwnkhe thok tongkha, ta khiklai sinai. Hwnkhe khichino mani yagulo naidi, ang wngdang kahani kaisa phirok naikha. Hwnkhe omo kaham wngya kho, wngkha taksiri drop kwchani wngkhana. Hwnkhe ani phantok bajar kaisa mumani chai naigana bodai wngkha. Khaskari ya kusu dang. Som kisa kom kha. Phantogo. Nice. Ye phantok baja bo munkha. Naidi thas thas wng thang waisano. Kisa rest khaigena aswk mamui songmani kosto wngkha tak kisa fan tola asugwi rest khaigena. 1 hour later. Horni 10:40 hwnkhe tak se mai chanani hin naimale mui rok song paikha mai kisa songjakho. Mai kisa songjakho. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Hwnkhe ma mai khuyo hinwi sawi mai khunani hin thangmale mai kisa songjakya mui simi waisano chok chok khasulaijak hwnkhe ang bo muitu pogwi tongo mai songnani. Se mai song tongo, mai chana hinwi phailaimani. Ma khe mai khuna hinwi phaimani, mai se pogwi songjakya kho. Yang jotono plate full ready, mui mai nana bagwi, yang khe mai se kwrwi. Mungkha se mai chanani ani clip naisik tongo, ang clip se ma yang tongkha. Oro ani clip yango bwkhwnai omo naithokna bagwi ramani, naithokna bagwi ramani. क्या बात कर रहे रे बाबा? Atwi mwsa se bwle naithokna bagwi ramani sitrai thangkha. रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा, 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 सारा मूड खराब कर दिया। Hinkhe ang mai tok khurdi phaikha, tabuk mai chanai. Muya ondru. A jiti soroni omo khe. Omo khe mikhum. Thoksukha muya ondro han chan favorite. Oi. 1 minute later. Tak chasinai. Phantok baja. Thoksukha. Ono ang mairok chawi phaidrop hwnkhe tini bagwi vlog aswkno. Next vlog tini malai phine and next vlog tapokdi. Bye.